trúir þeim, þjóðsjónum? Það er að það breyst í gegnum tíðina. Það eru byggðar á undarlegum atburðum. Er þetta manneskja? Hættu að með þig? Mastu ekki eftir neinu? Svo byrjaði öskufallið. Og hvað þá? Hvernig getur að vera þá sig á lífi? Pabbi, okkur er allir svona skrýtni við mig. Þú byrtist bara eftir að hafa verið horfin í heilt ár. Ég er bara búin að vera hér. Það er eitthvað í gangi að þið búið jökli. Svo sem ekki fyrsta skipti sem að Katla leipir einhvern með húð og hári og spýtir á honum svo aftur löngu seinna. I can't explain it, but you two are the same person, it's obvious. She thinks that she's me. Og hvað að það væru vísindi á baku þjóðsvöld? Af hverju er þetta að gerast? Af hverju er það að koma tilbaka? Það er eitthvað hverju ég er með, hverju á að vera hann. The sun comes up. The sun goes down. We're born, we die. Who am I to question the nature of things?